Dzisiaj słyszymy słowa z Ewangelii, które mówią nam o modlitwie chrześcijańskiej. Ona ma się różnić od modlitwy pogańskiej, która charakteryzowała się tym, że aż do znudzenia wierni wyznawali cechy danego bóstwa w obawie, że jak coś opuszczą, to ten Bóg, taki czy inny, obrazi się na nich. Nasza modlitwa chrześcijańska ma być prosta, ma być szczera. Nie ma być modlitwą jako gra aktorska. Święty Tertulian powiedział, że modlitwa pańska jest streszczeniem całej Ewangelii, a święty Tomasz z Akwinu tak tłumaczy modlitwę pańską, tą, którą jako jedyną modlitwę nauczył nas Pan Jezus Chrystus. Prosimy w niej nie tylko o to, czego możemy należycie pragnąć, ale także w tej kolejności, w jakiej należy pragnąć. W ten sposób modlitwa pańska nie tylko uczy nas prosić, ale również oświeca całe serce nasze.